Salut à tous et à tous, c'est Cameraderie. Aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau live, pas du tout, une nouvelle vidéo. Pack opening. Pour ça, regardez, j'ai 7 paliers avec une grosse... Bon, c'est rien, je sais. J'ai envie d'avoir un brawler, car ça m'inquiète. Je prends le brawler depuis 2 mois là. Voilà, donc mini pack opening, allez c'est parti. On commence par les grosses boîtes. Bon, regarde, il y a eu là. C'est d'où? C'est d'où? Les grosses boîtes. 4, 3, 2, 1, ça cumule pas. Les grosses boîtes là. 3, 2, 1, ça cumule pas. Ok, bah cool, super. Super, j'ai un eu. J'adore. La dernière grosse boîte. Non, pas la dernière. Regardez. Tac. Ah, vous l'avez pas vu revenir celle-là. Oui. Oh non, gadget de Jackie. Purée. Gadget de Jackie. Bon, ça fait toujours plaisir. Et la méga. 7. 7. Pas du tout. Vas-y, j'ai un jeton. 7 béni. Oh non, vas-y. On a qu'une un gadget. Oh non. En plus, gadget de Jackie. Oh non. Non. Purée. Non. Je suis comment moi? Je veux un jeu mais j'ai rien dans la boutique. Ça termine quand la boutique? Dans 1 heure. On va arrêter là. Mini pack opening de 2 minutes. La vidéo dure 2 minutes. Ah ouais. Non, c'est car j'ai pas le temps en fait. Vu que j'ai pas le temps, en fait je me suis réveillée juste exactement 6 heures du match et tryhardé pendant 2 heures. Ouais. Donc j'ai tryhardé pour rien, juste pour un gadget de Jackie. Pourquoi un gadget? Et pourquoi pas un brawler? Il y a un truc dans gadget et brawler, c'est pas pareil. Gadget c'est nul, brawler c'est bien. Voilà, il y a une petite cohérence. Hein. Bon bah, bon bah salut, mettez des pouces bleus, abonnez-vous, partagez cette vidéo, mettez la cloche et ciao ciao.